horas madihita saluhuna martangiang mahita. Ale Tuhan debatana marhabangsa di Banua Gijang, mauliati matutuh pasatro nami tuho. Di saluhuna padongan yomu di tonga-tonga ningolu nami satu partikianon. Noang apala ditikion nang tanghonon nami madebasian hatami, marsaringar mai di tonga-tonga ningolu nami. Sese sama Tuhan dosa pangalason nami, holan mangasahon Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatani debatadi hita di bagasa tikion imanatar surat di Evangelium Matius bidu 10 ayat 41 ayat 42 sonon ma didok disi. Nama jakok kamu audo ni jakonna jala nama jakon au namar suru audo ni jakonna disi. Nama jako panurirang ala targoar panurirang dapotan upani panurirang. Nama jakon partigor ala targoar partigor dapotan upani partigor. Napa inupon ait tabar satahu tu sahalak sian akana meton ala targoar sisiaku ibana. Na tutusi tutudo na hudokot tuhamu dang namago upana. Olak nido sahakna. Topi ni hatani Tuhanon jakon mapar berita nauli. Dohot hatani Tuhan na binuan nai. Akadongan sahapor siaon turput taon ima padohan ni Tuhan Yesus tu sisianna. Ujui di jo Yesus ma sisianna na 12 tujolona. Dilehon matu nasida sahala mangalo dopa akatod dinahodar. Laho pa balihosa jala laho pa malum nasa sahit doho tihas. Yanggo goarni apostel na 12 akaodo na parjolo si Simon na ginoar huhut si Petrus. Doho dongan na sa ama si Andreas. Dungi si Jakobus doho dongan na sa ama si Johannes. Ima aka anak ni si Sebedeus. Dungi si Filipus doho si Bartolomeus. Si Thomas doho si Mateus si Zalobeoi. Dungi si Jakobus anak ni si Alpeus. Doho si Tadeus. Dungi si Simon halak kana. Doho si Judas Iskariot parjehi. Na 12 ordeng ma disuruh Yesus. Di paborhat Tuhan Yesus nasida. Tuaka biru-biru namago na siap pinopar ni hala Israel sabing nasida laho. Mamaritahon hata nunga songgop harajaon Banua Gijangi. Akadongan sapor siau tutu tunggodang do didok Tuhan Yesus satana. Dinapabor hat sisian nai molo tajaha luhut na bidu 10. Di ayat 40 didok Yesus tu sisian nai. Nama jakok kamu audo ni jakonna. Jala nama jakok ahu namar suru audo jinakonna disi. Nama jakon na nidok na dison dang hola songon nama jakot tutur naro manang tamu keluarga. Alai majakon na sida songon na sinuru ni Kristus manang utusan ni Kristus do. Imana rade majakon hata ni Kristus dot barita taringot tuibana na binuan ni sisian nai. Toho do itu tu molota jakko sisiani na majakon na marsuru na sida do hita disi. Ima Tuhan Yesusi. Molota jakko Yesusi nama jakko na marsuru ibana do hita disi. Ima amai Jehovah debata. Nama jakko panurirang ala targoar panurirang. Dapotan upani panurirang. Nama jakon partigor ala targoar partigor. Dapotan upani partigor. Akadonga sahapor siaon. Molo sahala panurirang do sahala partigor. Akan nasida mana jojo tadi jua jala di gosa halak. Ala nasida hot mapartahaton habadiaun dohot hasitongan. Ala ni halak nama jakon akapanurirang dohot halak partigor. Jala majalo barita na binuan nasida. Madapot upa na hobartusido nasida nasihat Tuhan. Jala didok di ayat 42 na painupon ayat tabar satahu tu sahalak sian akan ame meton.
Alatar koar sisi aku ibana. Na tutusi tutudo na hudokotu hamung. Dang namago upana. Pako basio si songoni si ulahonon ni sisiani doi. Suang songoni hita saluhutna akanang porsea tutuhani. Tajakon maaka parbarita naulii. Imapadita porhangir bibil pro diakones situa dohot hatani Tuhan na pinasahat nai tutonga-tonga ni ngoluta. Ai nama jakot Tuhani dohita disi. Ai dapotan upa dohita diakka nama jakon na sinuru ni Tuhani dohot dihata hangoluan na binuan nai. Akadonga sapor siaon. Talehom maminum akka nama uas. Tahubasi ma akka dongata na meti. Sotung pisro hatta tuhalak nagali. Na martihas. Na marsahit. Tunapogos dohot tuaka na asing. Dang namago upata siat Tuhani. Molohita akanang porsea. Mangulaho pakobasion. Tuaka na sida di sitaunon nai. Pos ni rohatta. Sai donganan na dohita patupahon ulaw na hobar tuhatanay. Dang pasobon na hita mabaritahoni. Takas mataboto molo uduk jala burcuhi tadi parsuruon ni Tuhani. Upa na siat Tuhani sahat tunabongot tita tu banua gijangi. Jupak kita do disi na siat Tuhani. Alai molo dang taulahon parsuruoni jala dang tauloi mangulahon na hobar tuhatani Tuhan na diturpu taon. Daoma sian hita upa gabe uhum nama. Atong asa unang gabi jupak kita, tahaburjuhon ma makanguluhon hatani Tuhanon. Amen martangyang mahita. Ale Tuhan di bata, nunga hutang kami be hatami. Si maroham marurat jala marparbui may di tonga-tonga ni ngulu nami. Jala separgui hami di bagasa todimi. Imalau mabaritahon hatam. Jala hami pe karuas ni huriam, majakon haroronya kaparbarita na uli, dohot hatam na binuan na sida tutonga-tonga ni ngulu nami ganu marsada-sada. Tuhan debata sese sama kadusa pangalosun nami, holan mangasahon Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madhita saluhutna. Shalom.